Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Ayo dah, Duer kemana ya? Udah seminggu agak nongol-nongol. Jadi kangen gua. Walaupun dia jelek, burik, tapi dia doang temen yang bisa dikalah-kalahin. Buset, pas banget orang nelpon ini. Halo Ing, lu lagi di mana? Gue lagi di pos ronda ini, Wer. Gue mau minta tolong ini ya sama lu, Ing. Sebagai sahabat sejati, gue siap nolong, Wer. Jadi gini, Ing, gue kan besok mau kerja di PT Yunbo. Jadi gue mau minta tolong ini sama lu, cariin gadian motor, Ing, buat gue kerja. Kayaknya lagi banyak duit nih. Ya, Ing, duitnya gue nih tadi habis jual emas. Emang lo ada duit berapa, Wer? Ada 3 juta, Ing. Pas banget, Ono, amang gue mau gade motornya. Udah lo ke pos dulu, sini kita bicarain secara eksklusif. Buset, kayak siaran radio aja lu, pakai eksklusif. Yaudah tungguin gue, Ing. Ing, gimana emang lu? Jadi nggak gade motornya? Jadi lah, Wer. Tadi udah gue SMS sama gue. Kata dia suruh ke rumahnya aja, sekalian bawa duitnya. Tapi motornya, pajaknya hidup nggak, Ing? Kayaknya sih masih hidup, Wer, pajaknya. Soalnya kalau mati mah udah dikuburin sama amang gue. Ya, medet. Yaudah yuk kita ke rumah amang lu. Lu tungguin di sini aja, Wer. Biar gue yang urus semuanya, Wer. Lu mah terima beres pokoknya. Ya, ntar lu ngalahin gue lagi. Yaelah, Wer, lu tahu gue kan selalu nepatin janji. Yaudah gue tungguin lu di sini, Ing. Gue depoin dulu kali ya duitnya Duer ya. Kali aja menang, lumayan buat modal awal. Lah, Toing lama amat ya. Udah 6 jam ini gue nungguin kagak balik-balik. Yah, perasaan gue udah kagak enak ini. Gue samperin dulu dah. Petir ke petir. Buset dah aki-aki. Udah pecah mulu kagak dikasih-kasih petir. Lah, Ing, kok lu di sini? Iya, Wer. Gue lagi ngadem ini. Lah, gue dari tadi nungguin lu di bos. Terus gimana, Ing? Itu masalah gadian motor. Iya, Wer. Gue udah bilangin amang gue tadi. Katanya lu suruh ke rumahnya langsung. Terus duitnya gimana? Duitnya udah gue kasih amang gue, Wer. Ya udah dah, gue ke rumah amang lu dulu. Ya udah, Wer. Yah, gawat ini mah. Assalamualaikum, Mang, Mang. Lah, ngapa, Wer? Tumben lu kemari? Saya mau nanyain gadian motor, Mang. Kata Toing amang gak ada motor. Lah, motor apaan, Wer? Gua kan kagak punya motor, Wer. Lah, terus duit saya mana, Mang? Lah, duit apaan sih? Lah, tadi kata Toing duitnya udah dikasih amang. Buset. Lagian lu percaya aja sama Toing. Yah, dalah Toing, Toing. Gue dikibulin mulu. Kagak jadi dah gue kerja naik motor.